I think the past few days, I think maybe I don't know how many days, yokudzana ndi Mr. Virumbiko Mumba. Alright? So ndisanamba kugamba nkhani imeneyo. Let me say a few things. Let me clarify a few things. Chintu choyamba, I've never come by social media kuzanena kuti ndino chipani chakuto ochana. I don't talk about politics. I'm not into politics. You know me as a musician, and that's it. Zinazo I. So let me remind you, I've never come to talk about Zandale. Sinakambi Zandale. Chajwili, sumnandone bondu kusentana mawu ndi muntu. Olo kule adani. You don't see me responding. And issue yajitika a few days ago. So ndinazisiya guy. But I'm here to talk because ndaona kuti nkani sikuta. So that's why I'm here to clarify a few things. Kuti muna nkani kalingari yatet, details nkani iti. Nkaona ndiri bana. So, choyamba notsopano ndikambeza chithunzi chomwe munachiona anthu chomwe chinaenda cha ku Blue Elephant. That was Blue Elephant ku Blantyre. Okay. So, chithunzi chimene chija chinatengedwa pa 21 December last year. Yeah? 21 December ku Blue Elephant. Kuna show ya Fizo. It was a birthday show and I was performing in Maimba. And by then, I mean, it's just andani wa Virumbiko Mumba. Ineyo nandisa kwadziwa. And men nakai never able to remember janaka kuti ndapita ndazinzanga ndapita ku show ndukaimba. We are there. Aliyesa anabwera eka, aliyesa mapita eka ku show. Right? He was also there, I think maybe kuzaonera show or something. And we never even spoke sitting in our clan. So we as I'm saying, in time ineyo sizora Virumbiko anarachuka minachukira pano, right? So ineyo tsukulimene sizoti so nazindikira because I didn't know him by then. Alright? Pano meji tuzija chinatuluka. Pamene naono okay. So he was there that day. So amene wayambisa nkhani ya Virumbiko Mumba ndine. Anaona chithunzi wachiona chithunzi chimeji. And as I'm saying, chithunzi chimeji sichapano ndichakalekale. Ndicha last year December. Ndati munthu amene wayambisa nkhani iyi anachiona chithunzi ichi and anaganiza zokuti ayambitse nkhani iyi ndikuzachiuza chithunzicho ngati ati umboni. Now Amalawi ine ndifuna ndifunse ndifunso. Do you think kuti niyo munganene kuti mukutenga chithunzi cha kuchigulugulu ati kumachiuza ngati umboni wa chibwenzi? Chithunzi choti pali anthu ka I don't know anthu ambirimbiri and mukachitenga chithunzi I don't know ngati muli nacho pafupi. Just try and go back to that picture. Mukachizumule. Mukaone pakona ya ku left uku pali logo ya It's Only Entertainment, which muzoti ndi lebo ya Fizo ya physics. Now, do you think kuti ineyo ngati mundiganizira kuti ati ndupanga chibwenzi chobisa ndi amumba because I know kuti ati ndokwatira. Now, ineyo let's say ndatengana ndi chibwenzi chokwatira ati tapita ku bar. Do you think kuti ndani ngatenge photographer aziti jambula kaikepo logo yake? That's a professional photo. Chithunzi cha HD osatiso cha pafoni cha cameraman. Ndeti ineyo ndi chibwenzi chobisacho ndeti tinapanga haya cameraman kuti ajambule kena kuno azitenga logo yake azika mebacha. And iniyo muona kuti you want to use chithunzi major as proof of chibwenzi. I don't think you're being fair. So that's about that picture, and I wanted to clarify. Would you know? And chithunzi menda nene njala stie koma amene wayambisa iziziyo akufuna angochiuza ati ngati umboni, which it's not making sense to me. Alright? And nkhani yachiwiri yomwe ndifuna ndikambe pano, naona pa ma comments and zambi zomwe zayankhulidwa, it's not like kuti sinimaziona, okay? And pamakhala nkhani zambi zomwe zimakambidwa akakasikoyambayi, but as I said, ine sine munthu wokuti mmandiona ndikubwera pano kuzayankha nkhani, koma it's just that this time around I think it's gone a bit far. Nkona ndaganiza kuti nkhani ndi yankhule. Alright? Nkhani zimakambidwa zambirimbiri. Makomenti anthu manazo kuti iyeyu bwanja ayi ndi galimoto imeneyi munthu oti alibe china chochita. Iniyo mmaganiza kuti ineyo mwina ndibe chochita because you don't know what else I do besides music. Ine sine uimba yekha basi. Ndizo chita zina zomwe ndimapanga munthuni. I think anthu omwe amandidziwa bwinobwino they can give umboni kuti
maybe that's also the reason why nthawi zina ndimati ndili z and mukandiona kuti ine ndili z, just know kuti I'm concentrating on my business. I run a business and sizotiso ndiyanyuwani. Business yanga, it's been there for a lot of years. I run a number of businesses actually. If you have your phone there, you can search for Serene Aesthetics. I'm a musician, I'm also a beautician, an esthetician, a certified one. I went to school for this. I run a business. You can search for Serene Aesthetics. That's what I do. I do my permanent makeup as my, for the men, treat my scalp, my dance, wajani. I'm into that. That's what I do besides music. So don't just think goody for the cinema goody then it doesn't exist. No. By now you should know goody. I don't shows into Zambia for social media. I'm not all over, because that's the type of life that I want to live. I'm a very private person. Komano ifona zokudi abamezilira ntumbyamka kwambiri. Muntora mangu khala. Sini mangu khala for a lot of years now. Yeah? So don't conclude with an intelligent to when I'm not here on Facebook, when I'm Z, just know that I'm doing that business. So you can search for Serene Aesthetics. That's what feeds me, gives me money besides music. Yeah. And I think Antoine Mwina, we've done business before, but maybe you didn't know that you're dealing with me. When you go to my business page, yes, Serene Aesthetics, you will see, maybe you've seen that page before, but you didn't know what business in the and I own that business. House of Beauty by Serene Aesthetics, those are my businesses, my personal businesses that I've been running for a lot of years now. But as I said, I'm putting this out there because I just want to clear out who alright? Issue inayomwe ndimafuna ndikambebo ndiya mukunena za Avilumbiko Mumba. I'm going back to the story ya Avilumbiko Mumba. I have a man, okay, and it's not Avilumbiko Mumba ndokwatira ndamva John, and I know that should be true. Ineso, I'm in a relationship, a proper relationship with a normal person, and I don't need to leave my man kokagona ndi another person or muntu andale or osatiso muntu andale eka or kabina just another person just to get a car, okay? I don't need to do that. So antu munankula kuti galimori yomwe naposta ine anagulanda Avilumbiko Mumba. No, I'm here to say that is not true. He did not buy me a car. He is not my man, but I have a man. All right, that I just want to put it out there. And let me just say, Goody, having a man who provides for you doesn't mean Goody ndegudi muntu sungazi bangile zintweka. Menda nene niso ndizi zinuzanga zomwe mabanga. But it doesn't mean Goody ngati ndili ndi mamuna wandipangira china chake ndekuti ine chinthu singathe uchipanga. No. Antu musiye kumapereka credit ya azimayi kwa azimuna awo. Nthawi zambiri azimayi amatha kumapanga zinthu zazikulu, and a lot of women in this country, they are running my business akulu. But anthu mumafuna kuti muzipereka credit ya azimayi kumapereka kwa azimuna omwe ali nawo kuti ndichifukwa cha mamuna amene ali nayo. No, it's just a plus. I have a man who is able, and in Esobandek I'm able. I can do a lot of things by myself. So in our success yanga si gali moroyoka. No, I'm here to say that success yanga is not just limited to a car. As I said, as my older bangas, we have a lot of powerful women, guys, in this country. I can even give you examples. I look up to Ajina Joyce Bandaja. There are women who are very powerful. Okay? And they also have powerful men besides them. So just because they have that powerful man besides them, I can give you an example of Ndan Chifonia Mpinganjira. She's a very powerful lady on her own. She can do a lot of things, and she also has a very powerful man. It doesn't mean just because I ndimamuna wajon chija doesn't mean good enough. She's not able. So don't just think goody I'm depending on a man. I have things that I'm doing. And this one I'm friend yankwenda and hama page omwe mama nkula kwambiri fona uri maposta zintu too personal. It was too personal. You were taking it too personal.
menda onena ineyo every 30 minutes aposta chithunzi changa every 30 minutes kodi ndati madikilire oti tsiku lomwe kutazamveke nkhani inayonse ine muidumphire and azamsenga akakasiku oyambayo olo munthu ungoyimba nyimbo ndi ndoyimba wa mamuna ati ndikuti anthu moyamba kuyankhula koma kumeneko atsikana kodi ndeti ziro kaniko panga zinthu tizikuopa anu kuti muziyankhula zinthu zambirimbiri msamakhale ndi moyo umenewo amalawi and mmankho kuti ineyo ndikamaposta zinthu ndimaposta kuti ena muzooneka ngati simmalimbikira ayi that is not a good way yoyang'ana zinthu musamayang'ane zinthu ndi maso amenewo no I did not say that wina aliyese ndosalimbikira and when I post something sinimaposta kuti ndati ndikupanga pressurize kuti inunso mukagule chinthu chomwecho inunso mukhale ndi chinthu chomwecho tizito kanika kusangalala ma happy moments munthu kanika kuposta chinthu kuti anthu ndete atokodera and as I said in this country muli ma business akulu kuti they are being run by women mulazimai mudziko muno kuti they are doing big things koma anthu amayita kukanika kuti apange celebrate my achievement style tima happy moments for anthu mmayankhula kwambiri and you always say kuti ndekuti alipo amene akuyenda naye no moyo menewo musiye and I know kuti this is not I'm not the only person amene ndi complaint mmayankhula kwambiri and ababa as I said, this is not the first time. Atsikana ambiri akangoti angoposta china chilichonse chokudzana kayagula chinthu. Sorry guys. My phone. Yeah? Ingwasi ya bomb. Sorry. I was talking to someone here. Okay, now I'm back. Ndimanazo kuti anthu pano pamayita kuopa kuti apange celebrate my moments awo ifanira anthu mmayankhula kwambiri mukuyankhulitsa ntsika mmanena zokuti ari iPhone singakhale m'manja mwa virgin zigwizana bwanji koma virgin ndi iPhone atsikana akumayita kuopa kuti aposte zinthu zawo azigulire zinthu ifanira anthu mumayankhulitsa mumayankhulitsa and by now you should know women are doing big things, women are pushing. It's not like kuti mukangoona what you see on social media musamone ngati ndeti moyo wa munthu onsewo ndeti mukudziwa and anthu amene mmaona ngati just because mmangondiona pa social media basi what I post there then you think you know my whole life moyo wanga onse sikuti mukudziwa just because mmandiona pa Facebook alright as I said sinabwere pano kuti nditaye nthawi olokapena ndikambe zinthu zambirimbiri whether musankha kuti mukhulupirire or not is up to you and there are some people who mangofuna kuyipisa dzina la munthu and as I said the way some people were talking about this issue it was very personal and learn to research musanapange post zinthu because you never know what damage you might do to someone's reputation. How can you take chithunzi chakuchigulugulu and make chinkani chachigulugulu choti nkani yegulugulu guys? So I feel like muzipanga kai research before you post things, muzifufuza kai kuti nkani ndiona kapena ayi. You never know what damage you could do. Pena muntu kaposta chintu umangoposta but you don't know the damage that you can do to someone just because of one single post. And that is why I decided undivange address nkhani. I don't have a lot of other things to say. But to my fellow ladies who are pushing, keep doing it. And in next I'll keep pushing. As I said, guys, search for my business page, Serene Aesthetics. From now onwards, this is posters a business yanga. Pompa. Kodi mwina anthu muziona and mwina mmakondona kuti anapita kunja forex anailenga kuti ine ndimapita kunja fono ndimapita kugwira ntchito. As I'm saying, search on that my business page muona kuti and nthawi zonse ndikaposta pa page ya Rita as in the musician, this page that I'm doing live ndikaposta ndili kunja cross check page ya Serene ndimakhala kuti kumene koso ndaposta ndili in that country ndaposta business I'm working there.
So in msanduze zoti ati forex chani, me I was bringing forex here because I was going out of the country to work. All right, I go out of the country ndimakagwira ntchito, I hustle and I bring money back home. So musamone ngati ati ine matenga ati misong and mapereka makomment onoti ati misonkho ya Malawi. Please don't drag me into politics. As I said, ine sine munthu andale, sindipanga zandale pamudzi pano, and sindiyamba munthu. And I'm not here kuti tiyambane, but as I said, I'm here kuzangopanga clarify. So teni tizitukulana, and I'm here to encourage my fellow ladies. Let's push Gambia on these posters at business, and watch out for my next post. I want to encourage my ladies omwe ama pusha tatukule tilimbikitsane my business athu akule tilimeletsane kuti anthu akapanga ma speculations, and this just means you guys cannot attack munthu oti sakupanga kanthu. All right, it means something is happening. Anyway, I'm leaving this live now. Ndayankhula zinthu zambirimbiri already. Mamini someone mafuna kuyankhula apitirira. Okay guys, bye.